KNR-imit qineqqusaartitsinerput aallarnerlugu qinersisartunik ataatsimiititsinerput siulleq Qaqortumi aallartiinnaqaaq. TV-kkut isiginnaartut raatiukkullu tusarnaartut isiginnaarluarisi, tusarnaarluarisilu. Tassa maani nikorfaqatigaagut kommunimut qineqqusaartut partiinit pingasuneersut piareersimalluinnartut aamma ilissi tikilluaritsi. Coronavirus peqqutigalugu katersuusinnaanissamut maleruaqqasat naleqqussarfigalugit maani aallakaatitsinissarput tulluusarfiginikuuarput. Tassa partiineersut uani takusinnaasatsitut nikorfasut ataasiakkaaginnarput minutsillu 45 tassaniissallutik. Aamma isiginnaartartut 80-iinnaasinnaapput. Minutsit 45 pingasoriarlugit aallakaatitsisussaavugut. Taakkulu akornanni minutsini 10-ni unillatsiartarnissatsinni partiit uani sassartitasik taarsertarsinnaavaat. Maani timersortarfimmi suli isiginnaarianut inissaqarpoq, 30 suli inissaqarput takkukkusukkunik tikilluaqqusaapput. Til de danske seere og lyttere vil jeg gerne sige, at der vil være simultantolkning på KNR 2. Tassuugu partiit ataasiakkaarlutik minutsimik ataatsimik periarfissaqarlutik saqqummiissassapput, taakkualu pereerpata qinersisartut apeqquteqaataat taakkua tikissavagut, maanilu inersuarmi qinersisartut apeqquteqarusuttut apeqquteqarsinnaassapput. Taakkua uanga akornanni pisussaavunga apeqquteqarusuttut uannut saaffiginniinnartassapput. Apeqqutilli tikitsinagit partiit maanna minutsi ataaseq imminnut ilisaritissapput. Atassummeersumiit Henrik Ottosenimiit aallartissaagut, takannamik oqaraangama minutsi aallartittarpoq. Henrik, takanna. Ja, uanga Henrik Ottosenimik ateqarpunga. Kujallermi kommunimi qinigassanngortillinga Atassut sinnerlugu. Uanga Atassumminngaanniit una 1 minut oqariartuutigisinnaasatsinni nalunngilarsi Atassummi oqaatsit inoqatigiittillugu uteqattaartuaripput. Pimoorussivissortumik isummagut kommunitsinni inuk aallaavigalugu sullissineq ingerlanneqartuassammat. Nuna pillugu sulinngilagut, kommuni pillugu sulinngilagut, parti pillugu sulinngilagut, inuk una innuttaasoq sullitissagipput. Atassummi uran partiilersuunneqarnissaa kusaginngilluinnarparput. Uran partiiqanngilaq. Taamaannalu taasitsinikkut Atassummi sukataarutigaarput. Tassa inuk isumaa qitiutillugu. Atassummi inuup kiffaanngissuseqarluni aalajangiisinnaanera ataqqillugu Atassut Minutsi qaangiuppoq. Stine Egede, takanna. Inuit Ataqatigiinninngaanniit inuit 20-ulluta sassarpugut allannguerusulluta. Suleqatiginnissinnaassuarmik pigisaqarluta kommuni ataasiusoq ataatsimoortikkusullugu sassarpugut. Kuannersuarnut nalerninngilluinnarluta naaggaarpugut. Inuussutissarsiorneq annertuumik ingerlatat ingerlareersut nutaallu inerisaqqissavagut. Isumaginninneq annertuumik iluarsaaseriffigisariaqarpoq. Tamakkulu tamarmik pissappata suliassaq annerpaaq tassaavoq kommunip ullumikkut ingerlanneqarnera, tassalu Kommune Kujallermi allaffissornikkut sullissineq inunnut qanilaartoq innuttaasunut peqataatitsisoq ittoornanngitsoq allaffik ornissallugu pakatsinanilu qimanneqartartussaq siuttunngorutta tamakku suliarissavarput annertuumik pitsanngorsaateqarfigalugit. Qinersiartorluarisi. Tassa minutsi qaangiuppoq. Minutsi qaangiuppoq. Karla Egede Bisgaard, takanna. Qujanaq. Tikilluaritsigu tamassi. Uagut nunap immikkoortuani maani Kujataani innuttaasut pitsaasumik periarfissagissaartumillu inuuneqarnissaat qulakkeerniarlugu inuussutissarsiutit nutaat pilersinnerisigut inuussutissarsiutillu pioreersut inerisaqqinnerisigut ineriartornermik eqeersimaarfiusumik nutaaliorfiusumillu toqqammaveqarlutik Kommune Kujallermi ingerlaqqinnissaat Siumup anguniarpaa. Innuttaasut ataatsimoortut eqeersimaartullu qanimut suleqatigalugit Siumup anguniakkani ingerlateqqissallugit piareersimalluni piukkunnarluartunik nutaaqqanik misilittagartuunillu qinigassanngortitsilluni maani Kommune Kujallermi ingerlatitseqqissalluni sassarpoq. Kommune Kujalleq tassaasaaq innuttaasunit nunajussallugu kajungernartoq toqqissisimanartorlu. Meerartaminut, utoqqartaminut innarluutilinnut tamanullumi kiffartuussinikkut pitsaasumik atugassaqartitsisoq. Tassalu minutsi qaangiuppoq. Taava maanna tikitassatta pingaarnersaat tassa qinersisartut apeqqutaat tikilerparput. Siulliulluni apeqquteqassooq Hans Lortzen Simonsen, taanna 70 sinnerlugit ukioqarpoq, Nanortalimmilu najugaqarluni innarluuteqarlunilu. Una eqqaqalaassuarsiullermik siullermik. Taamanna kiffeqaqqartinneqalerama 2 tiimi asaasoqartarnikuuvunga, taava asaasoq naterma asaatinnani pujoralaajagassanik pujoralaajaqqaariarlugit. Suna tamaat pujoralaajartarami, pittavikuluumi. Taava ipertaajaasereeraangami taava nata asattarpaa, asattarami. Taava tammarnikuuvunga, taava unitsinneqarnikuugami aamma. Peqqinnissaq eqqarsaatigalugu eqqiluisaarfigineqanngilagut sulisitsisuninngaanniit. Taannaana kommuninut sorliit tamanna kingumut uterteqqissinnaanera qinigaasut assut apeqqutigarusunnaraluarpoq illersuisinnaanersi innarluutilinnik. Aap, tassa tusarparput Henrik, utoqqatserpunga, Hans Lortzen Simonsen. Ilissi iserussi qanoq innarluutillit atugarisaat aaqqiiviginiarpisiuk? Kaada? Uagut Siumumi eqqumaffigeqqissaarparput innarluutilinnut aammalu utoqqaanerusunut allanullu angerlarsimaffimmik ikiorteqarnissamik pisariaqartitsisunut aaqqissuineq nutaaq aallartereernikuuarput aamma kommunip hjemmesidianiippoq. Tassani aallaavigineqassalluni ikiugassap nammineq piginnaasai aallaavigalugit, nammineq peqqissutsinik aallaavigalugu iliuuserisinnaasani nammineq iliuuserissavaa taavalu soorunalimi kommunip isumagisaanik angerlarsimaffimmik ikiortit innarluutiliuppat imaluunniit allatut utoqqaaneq peqqutigalugu pisinnaatitaaffeqarpat taakkua tunniunneqassapput. Taama una aamma oqaatigerusuppara, nuna tamakkerlugu naalakkersuinikkut tassami ilinniarfeqarfiit eqqaasagaanni maannakkut tapersersortinut ilinniagaq aallartinnikuuvoq, ilinniagavik. Taava tassa amigaatiginarluni angerlarsimaffimmik ikiortinut ilinniarsinnaaneq taanna tullinnguuttariaqaraluarmat. Kaammattuutigerusunnarpoq. Aap, qujanaq tullia. Henrik Ottosen. Ja, uanga Atassuminngaanniit inuk qitiutillugu sullissisuuvugut. Aamma qinaqqusaartitsineq annertoorujussuarmik taanna inuk qitiutillugu partiit isumaat paasitinniarlugit inuk imatut sulerusuppugut, apeqqutinnut aamma qujanarujussuaq. Pingaartumillu inuit innarluutillit inuk qitiutillugu sullinneqarnissaanni atugaat pitsanngorsaaffiginiarlugit aallaaveqartumik Atassut sassarusuppoq kommunimut. Sutigut allannguerusukkassi? Tassa allannguut ila maannakkut pineqartut kommunimi separatisttut immaqa inissinneqarnikuupput. Taanna uagut Atassummi innarluutillit pillugit eqqartortillugit pisariaqartitsipput. Taava tassanilu pisariaqartinneqarnermini aallaavigissavaa ila sipaarniarfigineqassanngillat tamakku innarluutillit Kommune Kujallermi. Aap. Taava Stine Egede, illit? Ja, qujanaq. Qujanarlu apeqqummut. Kommune Kujallermi allaffissornikkut annertoorujussuarmik aningaasanik ukiumut atuisarpugut. Allaffissornikkut imminut kiffartuunerput annertuallaarujorujorujussuarpoq. Taassuma kingunerivaa aningaasanik tulleriiaarinerni ilaatigut piiaasariaqartaratta. Tassanilu ajoraluartumik eqqorneqartartoq tassaasarpoq sanngiinnerit. Innarluutillit meeqqat. Taamaattumik siuttunngorutta uagut Inuit Ataqatigiinni suliassat annerpaat siullerpaallu ilagissavaat allaffissorniq aaqqissuusseqqinneq, taannali kinguleqartussaasoq aningaasaatitta killillit taakku iluanni pitsaanerusumik innarluutilinnut aamma angerlarsimaffimmi ikiorteqartarnermik sullissineq. Nunaqarfittagut ullumikkut utoqqaat nunaqarfinni, Qaqortoq avataani, illoqarfiit avataaniittut ullumikkut ikiortissaqanngillat allaat tamakkuninnga ila. Illoqarfimmi nuutittariaqartarpagut nunaqarfinni ikiortissaqanngimmata. Uffa suli peqqillutik nunartik najorusuttaraluaraat sivisunerusumik. Karla Egede Bisgaard, tassa Kommune Kujalleq 14 millioninik ukioq manna sinneqartooruteqarpoq. Sooruna innarluutillit atugarisaat NT-miinnarmik asaasarnermut atorneqartassava, sooruna sivitsorneqarsinnaanngitsoq? Una siulliullugu erseqqissaatigissavara. Sipaarniarneq peqqutigalugu aningaasaliissutit tamakkununnga tunngasut ikilisarnikuunngilarput. Taanna eqqinngimmat iluarsilaariarlugu. Taava una erseqqissaatigilluassavara innarluutiliippata allallu ikiorteqartarnermut uuttortarneqaqqissaartarpoq inuup nammineq piginnaasaa aallaavigisap. Imminut isimagisinnaasani isimagissavaa, taava isimagisassartaa pisortat uagut isimagisarparput. Qanoq pitsanngorsaaniarpisi? Tassa una ukiut arlallit matuma siorna siunnerfiginikuuarput kommunip iluini sulisorereerikkagut pingaartumik nunaqarfimmi taakkua eqaatimik inissillugit angerlarsimaffimmi ikiortitut sulisarsinnaanerit misissorneqarnikuugaluarpoq, kisianni tassa ajoraluartumik taanna angineqarnikuunngilara suli. Ilisimaarivarput ajornartorsiutip killiffia. Ja. Atassut, innarluutillit angerlarsimaffimminni atugarisaat tassa ikiorneqarnerunassaaq qanoq ilissi qulakkeerniarpisiuk? Ja, uanga inuiaqatigiittillugu qineqqusaarnitsinni innarluutilik soorunami pitsanngorsaavigineqarnissaa inuiaqatigiittillugu qineqqusaassagaanni pingaaruteqarpoq sipaarniarfigineqarnissaa. Taanna NT-mik naliliisarneq, soorlu Karla eqqaasaa aataaginnaq, uanga isumanniinngilaq. Inuk sullinneqartussaavoq kiffartuunneqarluni innarluuteqarpat. Stina, illit isumaqatigaagit? Isumaqatigivakka soorunalimi. Aamma aallartikkama oqarnittut nalilersoqqissaaqqittariaqarparput piffissanngorpoq, massakkut ukiuni taamannani tusalerparput innarluutillit imaluunniit angerlarsimaffimminni utoqqaat pisinnaanikittut ikiorteqartarnerminni imaat naammagittaalliortut sivikilluallaaqaroq ikiorneqartarnera. Taamaattumik suliassaqarpugut tassani annertoorujussuarmik. Aamma taanna pinngitsoornani suliarineqassasoq iserutta. Aap. Tassa massakkut maani inersuarmi apeqquteqartussamik saasaagut, Joorut takanna. Ja, tassa apeqquteqartussaq siulleq aajuna Jens Peter Kielsen piareeqavoq. Sunaana apeqqutigerusukkit? Aap, qineqqusaartut tikilluaritsi. Taava partiinit tamanut qineqqusaartitsineq takusinnaanngikkaluarlugu apeqqutigissavara. Aalisarneq, takornariaqarneq, taakkua assigiinngissutaat annertoorujussuummat. Isumaqarama corona nappaataani takkummat takornariaqarnermi taperneqartut allaanngillat, taakkorpiaannaavik pineqassasut. Uagut aalisartut ataatsimiivilluunniit taamatut eqqaaneqarneq ajorpugut. Massakkut ukiut arlalinni aalisarneq Kujataani appariartuinnarpoq. Aamma isumaqarpunga ilissi qinigassatut imaluunniit qineqqusaartutut isersimasissat kommunimi. Sulissutigisariaqaraat aamma aalisartut, piniartut, aamma takornarianinngaanniit qutsinnerunissaa, sulissutigineqarnissaa taanna assut uanga kissaatigigakku. Taava aperorusuppassuk tassunga killeriarlugu kikkut taanna sulissutigissavaat taanna. Massakkut saaqillinnguarluni tunigitsigu 4,5 kroniinnaqarpoq kiilumut. Uagutsinnut akilersinnaanngilaq tamanna. Taamaakkami innuttaasut kommunimilu aamma qinigassanngortitut akisussaaffik aamma taanna tigusariaqarpaa, oqassanngillat fabrikki Inuiannut allanut pigineqarmat uagut susinnaanngilagut. Kisianni isumaqartorujussuuvoq fabrikkeqarneq. Taamaakkami kalaallit uagut uku piniakkagut illersorniarsigik, tapersersorniartugut, Isumaqartukuluuvoq. Tullia akereerpata saqqummerumaarpoq. Aap, tassa kommuni qanoq aalisarnermut tunngatillugu ikiuutaasinnaava, Kaare? Tassa uagut Siumumi qineqqusaarutigut aviisissagut aatsaat uani manna tassa piareeqqissaarpoq. Tassani aalisarneq pillugu Kommune Kujallermi aalisakkanik tunisasseerfinnik ingerlatsisut pisassinneqartarnerannut tunngasut nunap immikkoortuani maani Kujataani tulaaneqartartussanik qulakkeerinninnissaq sulissutigissavarput taavalu fabrikkeereersut tunisassiarisartagaasa saniatigut fiskemelinik tunisasseertalernissaq taavalu aamma qanoq taakku fiskeolianik. Tassani attaveqarfigereernikuuarput tunisassiorfik maani ukiut arlallit maanilu Nanortalimmilu Narsamilu ingerlatsisoq. Aalisartut aamma qangali ujartugarisaramikkit taakkua aalisagartaminnik tunisaqarnerup saniatigut nutaalianik inuiaqatigiit pisariaqartut taanna tunisassiaqalernissaq. Paasinngilakka. Qaqugu taakkua aallartissavaat? Tassa qinigaasussat tulliit inginniariarlugit taanna suliniut suliaralugu aallartissavaat. Aap, Atassut IA-luunniit ilissi qanoq oqaasii? Aap, Henrik. Uanga Atassuminngaanniit pingaartittuartarparput aalisartortagut Kalaallit Nunaanni. Aamma Kujataani tapersersorparput, taamatut Jens Peter qujanarujussuaq apeqquteqarninnut. Aalisartortagut pingaartukuluupput atukkaminni akisussaaffigivaat aalisartoq tassaasasoq ukioq kaajallallugu imminut ilaquttaminnullu napatitsisussaq. Qanoq qulakkeerinnissagassi ukioq kaajallallugu tassami tunisaqarsinnaanissaanut? Qanorpi? Qanoq qulakkeerinninniarpisi ukioq kaajallallugu aalisartut tunisasseersinnaanissaanut? Tassa soorunami fabrikkeqarnerup tungaatigut aamma qaammarsaaffigineqarsinnaaqaat. Taava aamma soorlu suliffeqarfiit assigiinngitsut. Uani aamma siunnersuutigerusuppara uani apeqqutaani. Kapisillit tukertitsivianik pilersitsisoqarsinnaavoq Inatsisartut suleqatigalugit. Soorlu tamakku angineqarsinnaapput assigiinngitsorpassuit. Aap, Stine. Ja, qujanaq, qujanaq apeqqutinut Jens Peter. Kujataani periarfissarpassuaqaraluarniaraluarpoq, ukiumi kangerlui ilai eqqaassanngikkaanni sikusarneri. Periarfissarpassuit nunatta Kujataaniittut iluamik atorluarninngisavut suli amerlaqaat. Ukiorpassuarni Kujataa aalisarnermut katataajartorsimavoq. Kisianni ukiut kingulliit qujanartumik saarulliit takkukkiartornerani aamma aalisartuartut aamma amerlatsikkiartornerat nuannertorujussuuvoq taanna. Ajuusaarnartorujussuuvorlu taanna aalisariimmik piginneqatigiilluni aallartikkaluarneq maangaannartoormat. Kisianni massakkut aalisakkeriviit pigisavut maani Narsakkunni Qaqortukkunni Nanortalikkunnilu ingerlajartuaarput. Kisianni aamma nutartigassarujussuupput. Allatigut tunisassiornermut inerisaanissanut piukkunnassusaa killeqarput. Qerititsiveqarneri eqqarsaatigiinnarlugit. Taamaammat aasami, paasinngilakka. Nutarsaaniarpusi. Nutarsaasariaqarpugut, tunisisarnerat killilersorneqalertarnera ila ulikkaartoornera allallu tamakku pillugit tamakku qaangerniartariaqarput. Aap, aapilattoq eqqaanngitsoorsinnaanngilarput. Aalisagaqarfissuup taqqanna. Massakkut illussaaleqinerit ilaatigut pissutigalugu ineriartortisinnaaneq taqqavani killilersorneqarpoq. Tamakku aamma suliarissavarput. Karla Egede Bisgaard, takornarialerisut aamma eqqaavai. Ilissi qanoq ilillusi aalisartut assinganik immaqa, aalisartunut assinganik qanoq tapersersuisinnaavisi? Kingullermik kommunalbestyrelsimi ataatsimiikkatta februar 17-ianni takornariaqarnermut periusissiaq nutaavik akuerivarput. Taava tassa qinigaasussat nutaat ingikkuni tassa piareeqqavoq suliassaq taanna. Aap. Taava IA Atassullu ilissi qanoq isumaqarpisi? Uanga inequtiutillugu qineqqusaarnitsinni soorlu aalisartut tamakkua tapersersorusupparput tassaniittugut turistininngaanniit pingaartinnerutillit. Taakkuummata aamma uagut aningaasaqarnitsinni napatitsisut. Taava turistinit eqqaasagutta, turistit Kalaallit Nunaanni naluarput iluaqutaanersut, isertitsivigineqartarnersut, tassaniittugut takutitsissanik aamma pisariaqartitsipput, soorlu pingaarnertut inissikkusuppara uanga aalisartut pingaartinneqarnerinissaat Kalaallit Nunaanni, ingammik Kujataani aamma kommunimi. Kommunimi, ja. Aap. Stine Egede. Uanga assigiimmik pingaartikkusuppagut. Tamarmik ineriartornissaminnik periarfissaqartariaqarput. Suulluunniit aningaasarsiornermut Kujataani ingerlaffiusinnaasut tamarmik periarfissaqartariaqarput. Taamaattumik annertusaanissaq, Karla Egede Bisgaard oqaatigereeraatut, pilersaarutit kusanartorujorujorujussuaq ISG-mi suliarineqarnikoq piareeqqavoq. Taannalu ilaatigut imaqarpoq takornariaqarnerup siaarnissaa aasaanerinnaaniinngitsoq ukioq kaajallallugu annertusarneqarnissaa taanna aqqutissiuunneqassooq. Soorunalimi aamma aalisartut aamma taamatut inerisaavigineqarnissaannut aamma iliuuseqassuugut soorunami pinngitsoornata. Aap. Apeqquteqartussamut tullianut. Joorut. Ja, aajuna. Apeqquteqartussaq tullia tassaavoq Michael Enoksen, taanna marlunnik apeqquteqassamaarpoq, apeqquteqartitsikimmata taanna marlunnik aperinissaa akuerillugu. Ja, qujanaq. Apeqqutissakka oqarneratut marluupput, aqqusineqarnermut taavalu utoqqaat angerlarsimaffianni pissutsit. Kommune Kujalleq piunngikkallarmat kommunit ataasiakkaat aqqusinermut tunngasunik pusiateqartarput. Kommunilu Kujalleq pilersinneqarmat taakkua kommunit pingasut ataatsimut immikkut pusiaterisartagai angeqatiginngisaanik pusiateqalernikuuvoq Kommune Kujalleq. Tassami ilisimasakka najoqqutaraluit Kommune Kujallermi aqqusinernik iluarsaassinissanut aqquserniornissanullu pusiatsit Qaqortoq kommuniugallarmat pusiaterisartagaa annertoqataanik pusiateqartarpoq. Nunaqarfimmi Alluitsup Paani nioqqutissanik tikittoqartarpoq, eqqaasoqartarpoq, anartarfiit eqqaavillu. Aqqusernerlu ajungaarmata biilit aserfallakkiartuinnavissut. Eqqagassanik katagaasut. Nioqqutissanik qummukaassuisa katagaasut aserorterisut. Qaqugu tamakkua aaqqinniarpat? Aap. Aap. Apeqqut ersarippoq, Stine Egede nappaaqaarpoq, takanna. Aap, soorlu ammaanermut aallaqqaasiinermut oqaatigivara. Kommunimi iserutta suliassatta pingaarnersarissavaat aaqqissuusseqqinneq kommuni tamaat. Qallunaat imaluunniit tuluttut oqartarnera deleteriarlugu. Nutaamik aallartissooq, naqqaninngaanniit suna tamarmi nalilersoqqissaarneqassapput. Ilumoorpoq Alluitsup Paani kisimi taamaanngilaq. Nanortalikkut, Narsakkut, aqqusineqarnikkut iluarsaasiffigineqarnissaat kinguuttoortorujorujussuupput. Taamaattumik oqassanngilanga uani nikuillunga, Alluitsup Paani siulliutissallugu, Qaqortoq siulliutissallugu. Kisianni nalilersorneqassapput tamarmik iluarsagassat amerlasoorujussuummata. Aap. Aallaqqaataaniit nalilersuinissaq piffissaajaataasanngila? Naamik. Allatut ajornaqaaq sunaluunniit suliaq nutaamik aallartinniaraanni ingilluni eqqissilluni kusanartumik suliariniaraanni misissoqqissaartariaqarpoq. Taamaaliinngikkaanni misissueqqaarsimanani qaavinnaatigut suliaq aallartillugu aamma assinganik equsoornermik inerneqassooq. Karla Egede Bisgaard, illit aallaqqaataani aallartinneq aqquserneq eqqarsaatigalugit taanna isumaqataaffigiviuk? Naamik, killiffipput aallaavigalugu, piffinni illoqarfittatsinni nassuerutiginiartigit aap, ukiut kingulliit aqqusinernik iluarsartuussisarnerput kipiluttunarpoq. Tamanna tamatta Nanortalimminngaanneerit, Narsaminngaanneerit, maani Qaqortumiikkittalu taanna nassuerutigivarput. Aap, aaqqittariaqarparput, tulleriiaareriaaseq taanna aaqqissimasarput allanngortariaqarpoq. Taavalu nunaqarfinnut tunngatillugu nunaqarfinni inerisaaqinnissaq, tassani eqqarsaatigivakka aqqusiniinnaanngitsut sanaartugassat taavalu aamma immaqa ingitsigassat eqqarsaatigalugit tassani uagut Siumumi anguniarparput, sulisitsisunik aalajangersimasunik isumaqatigiissuteqartalernissaq taanna suliniutigissavarput ingeqqikkittut. Aap. Atassut, aqquserngit pillugit qanoq ilissi suliniuteqarniarpisi? Ja, tassa uanga Atassuminngaanniit imaattoq oqaatigerusupparput. Kommuni toqornerusumik ingerlatsisoqartariaqarpoq. Allaffissornerujussuup pilersaarutit ipisittarpai. Aqutsilluarnerup aqquserngit akissaqartilersinnaava? Aata taamatut inisseqarpat aqutsilluarnerit ingerlanneqalerpata Kommune Kujallermi tamarmik inissinitsillugit. Qanoq aqutsiniarpisi? Aallaqqaataani aallartillusi immaqaluunniit massakkut killiffimmininngaanniit ingerlatitseqqiillusi? Aallaqqaataaninngaanniit ateqarsinnaanngilaq, ilaa. Maannakkut piviusut qiviassagaanni nunaqarfiit taasimasut inissisimasorujussuupput. Taava siullertut aamma kommunimi isissagit, taava suliniutissat ilagivaat nunaqarfinni torersaanerit assigisaanillu. Tassa nunaqarfinni aallartinniarpusi? Ja. Aap. Stina, nappaavutit. Aap. Aallaqqaataanerniarneq imaanngilaq suliaq unitsillugit aallaqqaataaninngaanniit suliarineqassasut. Aallaqqaataanerniarneq imannak paasineqassooq. Ullumikkut ingerlatsineq naammaginanngippallaaqaaq. Taamaattumik teknikkeqarfik, kommunitsinni teknikkeqarfik tusaamanerlunneqartorujussuuvoq ajoraluartumik. Piviusoq taamaappoq. Taamaattumik una nalilersueqqissaarnissaq pingaartorujorujussuuvoq qinigaaffik nutaami. Aallaqqaataani naluara taama oqaaseq eqqornersut atissallugu kisianni nutaamik aallartittariaqarpugut, suliassat amerlasoorujussuummata uninngaannartik. Kisianni eqqarsaatigigaanni uani tassa illuatungiliuttuullusi kommunalbestyrelsimi issianik sooruna sukataarnerunikuunngilasi aqqusernginnut tunngatillugu allannguisoqarnissaa? Ja. Taamatut aperisoqarsinnaasorujussuugaluarpoq, ilaanarujussuaq. Aamma sukataartaqaagut suliassarpassuit suliakkiissutigisartagaagaluagut suliarineqarneq ajorput. Qinikkatut sullinneqarneq pitsaanngimmat ineriartortitsinermi peqataanngitsutut misiginartorujussuuvoq qinikkatut ullumikkut sulineq Kommune Kujallermi. Taamaattumik una oqartugut allannguerusuppugut, piffissanngorpoq, Kommune Kujalleq nuannarisarput allannguiffigissallugu aallaqqaataanillu taamatut oqarsinnaagutta ingerlatassat suliareqqissallugit. Aap. Hinnarik. Nunaqarfiit tikeriarakkit, qanoq ilillusi nunaqarfinni aqquserngi eqqarsaatigillugit aallartisaaniarassi? Tassa uagut Atassumminngaanniit siunnersuutigerusupparput ilaa kommunalbestyrelsimi isissagitta. Nunaqarfiit aqqusinerit iluarsarneqarnissaa pingaartillugit inississavarput. Aap. Karla Egede, illit sumi arlaannik ilassitissaqarpit? Oqaatigereerpakka taakku. Aap. Nunaqarfinnut tunngasut. Aap. Qujan. Tassa apeqqut tullia. Ja, Michael Enoksen, allamik aamma apeqquteqarputit. Aap, tassa utoqqarnut sullissinerit eqqarsaatigalugit. Nalunngilarput Kommune Kujallermi utoqqarnut sullissinerit qanoq ajortigisut. Aamma utoqqarnut sullissisussat ilinniartut soorlu nunaqarfinni najugallit. Utoqqaat angerlarsimaffianni naammassisullu ilinniakkaminnik. Suleqquneqanngillat ilinniarsimasuninnguit sulisoqassanngimmat. Utoqqaat angerlarsimaffiit Alluitsippaaniit taalluaannaraanni. Takanani najugaqartut ittuukulutsinneqarlutik inuupput. Qaqugu pissutsit tamakkua aaqqinneqarniartut? Aap. Karla Egede Bisgaard, takanna. Qujanaq. Una oqaatigissavara siulliullugu, ukiut manna 2021-mut aningaasassanik akuersissuteqaratta, ukiut manna ilanngullugu akuerinikuuarput utoqqarnut siunnersortaagitigaluni puigortunngortunut siunnersortissaq, taanna ulluni makkunani naatsorsuutigivara inuttassarsiorneqarsimassasoq. Taavalu nunaqarfiit aqutsisui peqatigalugit utoqqaat nunaqarfinni sullinneqarnerit aamma taakkua qularnanngitsumik pitsanngorsagassaappata pitsanngorsarnissaat taanna suliarissavarput. Aap. Aap. Stine Egede, illit utoqqarnut sullissinissaq qanoq pitsanngorsartikkusuppiuk? Tassa innersuussutigisaqattaassavara aallaqqaasiinnginneq oqaasii siulliit ilaa allannguerusuppugut. Massakkut apeqquteqartoq oqaasianik erseqqisseqqippoq, ila utoqqarnut sullissineq naammaginanngilaq. Qanoq aaqqiiniarpisi? Tassa oqarpunga, nalilersueqqissaarsuugut, misissueqqissaarsuugut, ullumikkut sullitagut sullissisugullu qanoq naligiitigippat. Ukioq kingulleq aningaasaliinissamut tunngatillugu suliaqarata kommunalbestyrelsimi, atorfippassuit aningaasartassaqanngitsut, peerneqangajaavittut aningaasaqarnermut taaseqataanngileruttorluta nassaarineqariataarput 10 millionit. Taamaattumik aaqqissugassarpassuaqarpoq isumaginninnerup iluani aamma. Utoqqaannaanngillat, meeqqani, Utoqqaat massakkut. Ja. Qanoq suna tamarmi ila isumaginninneq ataatsimut isigalugu. Aaqqissugassarparparpassuaqarpoq. Taamaattumik allatulli nalilersuinerit, misissueqqissaarnerit, torersumik, kusanartumik utoqqaat sullinneqarnissaannik kinguneqartussamik suliaqassuusoq soorunami. IA misissueqqaarniarpoq, Atassut, ilissi utoqqarnut isissagussi qanoq sullissiniarpisi? Tassa aningaasaliinerusariaqartutut uanga Kommune Kujalleq eqqarsaatigivara. Tassani eqqarsaatigivakka utoqqarnut kiffartuussinerit. Katataasimanerannut aamma tunngatillugu oqariartortartut utoqqaat arlallit tusaasarparput. Tassanilu uani utoqqarnut kiffartuussinermut tunngatillugu utoqqaat sullinneqarnissaat uanga Atassumminngaanniit pingaartittorujussuuarput. Tassanilu Atassut utoqqarnut kiffartuussineq pingaartitsinnermini suliassat assigiinngitsut soorlu nivattoqarnerit aamma sullinneqarnerminni tunngatillugu aaqqissuutissat assigiinngitsut utoqqarnut amigaatigineqartut takusinnaavarput. Aap. Tassa aperisut aamma ujartorpaat ilinniarsimasunik sullissisoqarnissaa. Taanna ilissi qanoq iliuuseqarfiginiarpisiuk? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq utoqqarnut sullissineq aamma. Ilinniartoqarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq, Atassummi innersuussinnaavarput taamatut kommunimi atorfilittagaqartoqartariaqartoq ilinniarsimasumillu utoqqarnut kiffartuussinermut tunngatillugu pilersaarusiorsinnaanissaq. Qanoq ilillit nunaqarfinnut tikisitsiniarsarissagavit ilinniarsimasut? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq uani aamma eqqartukkatsinni. Utoqqaat eqqartortillugit, utoqqaat uagutsinnut nalitoorujussuupput. Taava aamma eqqaasinnaavarput ilaa nunaqarfinni kiffartuussinerit taakku arlallit, kommuni maannakkut illoqarfinni nuusoqarneqarnikuupput. Taamaattumik pitsanngorsarneqartariaqarpoq utoqqaat sullinneqarnerat nunaqarfinni. Aap. Kaarla Egede Bisgaard. Ilinniarsimasut tassa nunaqarfinnut suliartornissaat, utoqqarnut sullissinissaat ilissi qanoq kajungerilersissinnaavissiuk? Tassa tassani apeqqutaaqittarpoq, akissaatit isorliunerusunik suliartissagaanni aamma pitsaanerinissaa illoqarfimmi soorunami naligiimmik isigerusunnaqaaq, kisianni atugassarititat allarujussuusarami nunaqarfimmi sulissagaanni. Taamaammat taakku qiviarneqartariaqarput aamma soorunami allaminngaanniit nuulluni nunaqarfimmi suliartissagaanni inissaqartitaanissaq aamma taanna pingaarutilerujussuuvoq. Aamma una ilanngullugu oqaatigissavara, periuserineqarneq ajorpoq isumaginninnerup iluani, ukiumiit ukiumut ilinniarsimasut ima amerlatigisut naatsorsuutaareertarput ilinniarsimanngitsullu, taamaammat taanna eqqeqqissaarinanngilaq, akissaqannginneq pillugu taamatut ilinniarsimasut sulilerniarpat tunuarsimaarfigineqarnissaa. Aap. Aap. Tassa ukiut qulit kingumut qiviaraanni Kujataani innuttaasut tusindinik ikileriarsimapput. Qanoq ilillusi ilinniarsimasut Kujataanut uterteqqinnissaannut suliniuteqarniarpisi? Kaarla. Aallartereerpugut maani Qaqortoq illoqarfittaani, sulisutsinnut najugassat siulliit suliarineqarlutik ingerlapput. Taava illoqarfiit tulleriiaarlutik taamatut suliffigineqassapput aamma sulisunut najugassiassat suliarineqarlutik. Aap. Ja. Stina? Ja, tassami iniverikkiartorneq imaluunniit nuttartarneri peqquteqarpoq. Ullorminngaanniit ullormut pissutsit allanngorneq ajorput. Ukiorpassuarni Kujataani inissitsitersiortigut allatigullu, qanoq oqassuunga, sanngiilliartorsimanerput tassani takussutissaavoq, una uterfigilaalaasiga nunaqarfinni, allatut eqqarsartariaqalersugut nunaqarfinni qanoq sullissinerluta, Kommunit allaffiini sulisitsisarpugut immaqa 2 tiimi. Utoqqalerititsisarpugut immaqa 2 tiimi. Ila allatunun eqqaavilerititsisarpugut immaqa 2 tiimi. Allatunun eqqarsartariaqalersugut, aningaasarsiutitut inuussutigineqarsinnaasutut suliffinni pilersitsissagit aamma nunaqarfinni. Aap, Hinnari Ottosen, illit utoqqarnut tunngatillugu qanoq pitsanngorsaarusuppisi ilinniartut eqqarsaatigalugit? Tassa Atassummi politikkeriuarparput uagut ilinniartunik peqarnissarput. Uani ilinniartunik siuarsaanissamut tunngatillugu oqariartuutit. Amigaatigineqartorujussuupput Kommune Kujallermi. Tassami qanoq ilillusi taava tikisinniarpisi taakku ilinniarsimasut? Pilerinarsorneqarsinnaapput atorfiit tunngavigalugit. Taava uggornartarpoq taamatut ilinniarsimasoq annaassallugu Kommune Kujallermi inissinnerani. Aap. Tassa minutsit ingerlagamik apeqqut tullianut saasaagut. Ja, tassa maani issiassasoq apeqquteqallattaarpasinniarsaripput. Heidi Møller apeqqutissaqarpoq. Aataaginnaruna tusaallugu qineqqusaartut ilai taakkartiverpalip issiareerlutik kommuni qinikkatut qinerneqarnikuullutik. Oqaasissatsit iluamik, qanormaanna, apuunneq ajorsimasut iliuusissat tungaanut. Taava taamatut aamma qinersineq inerneqaqqissava. Akimut ingerlaqqissinnaanngitsoq. Naatsorsuutigillugu qinersisissaalluta ilissi qinigassanngortitsisi naatsorsuutigisinnaavarput tamassi qineqqusaargarsi apuunniarnissaa qanoq isikkoqarnissava. Ilissi una ajornarpa? Soorlu allaannginnami ataaseq naalagaasimasoq kommunalbestyrelsimi. Taava imatut nipeqapajaarluni ajornartoq arlaannik qinnuteqaraanni akimorsinnaanersoq. Ikioqatigiinneq sumiippa, qanormaanna, partiit tamarmik. Aap. Taamaakkami imaat anguniagassarujussuaq taama angitigisoq. Soorlu assersuutigiinnaraanniluunniit, inunnik paaqutarinninneq eqqartorneqartorujorujussuuvoq. Qujanaqaaq aalisartumik namminersortumik tusaagaqalaaratta. Oorimik iserteqaqqaartinnata, taakku eqqarsaataasinnaat aataat ikigassat. Immaqa siulliuttariaqarpoq, kommunalbestyrelsimi tulliani isertissat aningaasat isertissat qulakkeeqqaarsinnaanngilarput. Aap. Tassa apeqqut ersarippoq. Qineqqusaarutisi ilumut naammassillugit qinigaaffimmi naammassinnaasorisiuk, Karla Egede Bisgaard? Qujanaq, qujanaq aperisumut. Pingaarutilerujorujussuuvoq kommunalbestyrelsimi sulissagaanni. Ataatsimiititaliani issiaffigisani taavalu aamma pingaartumik kommunalbestyrelsimut suliniutiginiakkat apuuttarnissaat, taava tassanngaanniit suliat pinngitsoornata katannata ingerlasarmata. Uanga nammineq inuttut massakkut qineqqusaarutigivakka inunnik isumaginninnermut ataatsimiititaliami siulittaasuugama aamma inilerinermik misilittagaqarluariarama. Uanga isumannik pingaarnerpaarpaarpaaq maani Kommune Kujallermi innuttaasut sanngiinnerusut nukittorsarnissaat, imminut pilersorsinnaanngornissaat, sulisinnaanngorsarneqarnissaat, taava taamaalillutik inuiaqatigiinni peqataalerlutik, tassami, pilersueqataalerlutik. Aap. Aap. Tassa Stine Egede, illit tassani oqaaseqarpasipputit, suliat naammassinngitsoortarnerat. Sunaana tassani pigi? Tassa assersuuteqarsinnaavunga. Annikikkaluassisia. Qinigaaffik aallarteqqammersoq. Siunnersuuteqarpunga Qaqortup illoqarfiani ujaraanerni tummeqqat arlalippassuupput, ukiuleraangat nangiarnartorujussuusarput sermiinanngortaramik. Tigummuulersorneqarnissaa saneraatigut. Qasseriarlugu teknikeqarfimmik apeqqutigisaraluarlugu. Kingullermik aamma ilatta, ilaasortaattatta apeqqutigivaat. Taava qanoq qulakkiissaviuk taakkua naammassineqarnissaat uani iseqqikkuit? Uanga siuttunngorutta, politikkerit suliassanik siunnersuutinik suliakkiisarneri naammassineqartarnissaat isumagissavarput. Taanna allaffissornermi, sulilluarnermiippoq. Ullumikkut politikeritut siunnersuuterpassuagut akuerineqarnikut allaat naammassineqarneq ajorput. Taamaattuminuna ila piffissanngortoq allannguissalluta innuttaasunik ikiuiniarluta sullissiniaraluarluta politikerit qinikkatut. Taamatut aporfilersorneqartarnerput naamaleqigami. Aap, suleqatigiinnissamut ilissi aamma akisussaaqataaginnassi. Ilaana akisussaaffimmi tigusujuaannarpugut. Ataatsimiititaliani suleqatigiillaqqittorujussuuvugut naak illuatungiliuttuugaluarluta. Aamma taanna tassaniinnitsinni oqaatigerusuppara. Kommuni taama mikitigisoq, inuit taama ikitsigalita, ataatsimoortitsilluni suleqatigiinnissaq pingaartorujorujorujussuuvoq, partiit atassutillukulluunniit ataatsimiititaliani ilaasortaatitaqanngillat, atassutik ilaasortaatitaqarput kommunimi ataatsimik, taannaluunniit ataatsimiititaliani ilaasortaaffeqanngilaq. Ila pissutsit taamatut ingerlaannarsinnaanngillat. Aap, Henrik. Henrik Ottosen. Ja, uanga eqqarsarpunga, allannguisariaqarpoq maannakkut Kommune Kujalleq qinikkatut sulissagaanni. Qanoq iliorniarpit? Tassa allannguissagaanni ilami suliaqartoqartariaqarpoq partiimik allamik suleqateqarsinnaaneq. Taanna ukiut kingulliit sisamat ingerlaneranni ersernerluttorujussuuvoq Kommune Kujallermi. Taamaattumik iluarsaaffigisariaqarparput tassani. Aap, taava tassa suleqatigiinneq ammartinniarlugu ilissi qanoq iliorniarpisi? Ja, soorunami suleqatigiinneq ingerlassagaanni inuit kiinersinnaanerat aamma qiviarneqartariaqarpoq tassaniittugut. Aap. Partiip aamma isumai. Assigiinngitsut, isumaqatigiissutit, isumaqatigiinngikkaluarunilli sumiluunniit pilersinneqarsinnaapput tassaniittugut suleqatigiinneq. Aap. Karl Egede Bisgaard, uani qinigaaffimmi suleqatiginninniarnersi soorunami taama ajornakusoorpalitsigisoq? Uanga isumannik ataatsimiititaliani uanga peqataaffigisartakkanni isumaginninnermi ataatsimiititaliamiippunga taavalu aamma atuartitaanermi meeqqeriveqarnermiillunga. Aamma allanik sinniisaasarlunga issiasarpunga. Isumaqanngilanga uanga suleqatigiinnerluttoqartoq. Anguniagaqaqatigiittarpugut partiit apeqqutaatinnagu. Ja. Stina. Heidi Møller, apeqqutaa akineqarluinngitsoormat. Heidi, apeqqutinik qujanaq. Isumaginninneq sanioqqussinnaanngilarput, isiginngitsuusaarsinnaanngilarput, isumaginninneq asiliinnaanngitsoq pinngortinneqarnikuuvoq. Sanngiinnerusortavut ikiortariallit meeqqat innarluutillit utoqqaallu, taavalu ilaqutariit ikiorsertarissat. Taakku qimaannarlugit allanik siulliutitaqarlutik sulisinnaanngilagut, soorunalimi inuussutissarsiutit suulluunniit tamarmik inerisarneqassapput, sanileriisillugit. Taanna sanioqqussinnaanngilarput. Taava tassa una aamma Heidi Møllerip apeqqutigivaa. Qanoq uanga taamatut paasivara. Qanoruna ilillusi ineriartortitsiniarpisi aningaasat amerlanerusut Kujataanut isaatinniarlugit? Karla. Tassa taanna uteqqissavara. Innuttaasunik nukittorsaanerinissaq taavalu ataatsimiititaliat inileriffiit, suleqatigiinnerulernerisigut, imminersortunngorsaaneq aamma sukkanerusumik ingerlanneqalersinnaagut. Stina? Ja, massakkut nunalerineq, uumasuuteqarneq, Kommune Kujallermi annikilliartuinnarpoq. Savaatillu ikiliartuinnarput. Taanna illuanut sangitittariaqalerparput. Kommuni annertunerujussuarmik peqataasariaqarpoq inerisaaqataanissamut piumassuseqarnermini takutitsilluni. Tamannalu uagut annertuumik suliarissavarput. Taavalu uumasuutit allat, neqiliortut allat soorlu puulukiuteqarneq. Puulukinuku piaqqiullaqqissorujorujussuit. Narsami pilersitsisinnaagaluarutta taama ittumik. Taama fabrik ukiut kaajallallugu annertoorujussuarmik suliffissaqartitsilissagaluarpoq. Taamaalillutalu aamma nunap avataaninngaanniit eqqussukkagut neqit annikillisarsinnaagaluarparput. Aap. Tassa minutsit 45 sukkasoorujussuarmik ingerlagamik naanialissuugut. Minutsit 45 qaangiutereermata aallakaatitsinitta immikkoortuata siulleq naammassinialissavarput. Partiit sassartitaat paarlaatereerpata minutsit 10 qaangiuppata aallarteqqissaagut, aallarteqqikkutta malinnaaqinniarisi.